ke a dumedisa ka mora service e ntle e kgethehileng ya thoriso. Amen. Ntse ke le Mema Matswae, ntse ke rata Morena Jesu haholo le hoseng ho hotle. Ke dumedise bo ntate moruti ba ka, Mema moruti wa ka. Ke dumedise Koko Magale, bo sister le bo brother le Sunday school ka lebitso le letle la Morena Jesu. Amen. Nakong ya hona jwale re tlo fetela ho di announcements. Amen. Bayamangala ngempilo yethu, bayamangala ngempilo yethu, bayamangala ngempilo yethu, bayamangala ngempilo yethu, bayamangala Hallelujah. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Ke kopa sis Mabusi a tle a tlo nthusa ka mnehelo. Amen. Hallelujah. Ke tlo bala di announcement nakong ya hona jwale pele re ka fetela tshebeletsong ya mnehelo. Mrs. Sithole hana ba teng letsatsing la ka. Amen. The Ngwenya family le bona ha bana ba teng, and Mr. and Mrs. Nkobese le bona ba qolisile. Amen. Ha ke tsebe le haeba hona le tse ke di siang di announcement. Amen. Sisamkelo le ena hana but le Madlamini. Amen. Hallelujah. Nakong ya hona jwale re tlo fetela nakong ya mnehelo. Ke kopa Sismabusi a rapele bakeng sa mnehelo. Fetela monehelong wa tithe hona jwale. Genisa, genisa, genisa lokweshumi wonke amabele naimali. Genisa, genisa, genisa lokweshumi wonke zinkusha amabele naimali. Hallelujah. Nehelong wa Sunday school nakong ya hona jwale ka chorus e monate e tswang ho Sunday school. Sunday school ngiyayithanda
wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Wahamba nathi, oh wahamba nathi, yebo wahamba nathi, siyabonga. Oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga kawe lethu, siyabonga Jesu, siyabonga. Wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga. Haleluya. Ke kopa ho rapela bakeng sa monehelo o ketang ho feta. Tate Modimo re a leboha ka monehelo Morena Jesu ya nang le matla. Re leboha lerato la hao Jehova ha o re kgonne ho re fa. Re tlo nehella wena ka sebele. Tswela pele moya o hallang ho kena ka hare ho dipelo tsa bana ba hao, re utlwisise hore monehelo o bolelang. Hobane wena o le Modimo o ile wa nehelwa ka wena pele. Re se re bone Morena Jesu hore na ha o bohlokwa ho fetisa tshebeletso e. Re a leboha ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Wandihlawulela, wandinqobela, imisebenzi yakhe yabonakala. Wandihlawulela, wandinqobela, imisebenzi yakhe yabonakala. Wandihlawulela, wandinqobela, imisebenzi
iyabona wathi hlawulela wathi qobela imisebenzi yakhiya wathi hlawulela uYesu wathi qobela imisebenzi iyabonakala yona hayibo iyabonakala yona iyabonakala yona iyabonakala yona imisebenzi iyabonakala yona wathi hlawulela wathi qobela uYesu uyabonakala wathi hlawulela wathi qobela iyabonakala yona siphila ngomusa wakhe ngoba iyabonakala imisebenzi kaYesu. Aibo, imisebenzi iyabonakala yona, imisebenzi iyabonakala, imisebenzi yakhe iyabonakala, imisebenzi yakhe iyabonakala, imisebenzi iyabonakala, iyabonakala.
Jesus. Mesebetsi ya hae ya bonahala. Amen. Bazalwane nakong ya hona bale ke tlo kopa re tlo bala 1 Timothy the Timothy 2 verse 1 to 8. Ke kopa ntate Moruti Sithole a tla tlo rapella makgosi. Amen. 1 Timothy verse 2 chapter 1 to 8. Phaya kota yavulwa indlela ngekazi nopha senzelwa ikhaya senzelwa ikhaya phaya eGolgotha phaya eGolgotha yavulwa indlela yavulwa
bale 1 Timothy verse 2 chapter 1 to 8. 1 Timothy 2 Africa back to God. We singing, we are bringing Africa back to God. Sivala mehlo. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi uJesu Kristu. Baba simile Thixo wethu ongcwele siyibandla lakho. Bawonamandla wonke silalela umyalezo wezwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke othi uyayala ukunxusa nokucela kwenzela abantu bonke. uNkulunkulu wethu onamandla wonke uthi izwi lakho liyasikhuthaza ukuthi lokhu sikwenzela abantu bonke. Siyathandaza Thixo wethu onamandla wonke silibandla lakho simile uNkulunkulu wethu ngenxa yabantu Thixo wethu ongcwele abangekho kule ndawo. Babona amandla wonke siyaba wethu namandla wonke abanye somandla Thixo wethu ongcwele basezindaweni abangathandi ukuba kuzo. Babona amandla wonke ngenxa yomoya wesitha ubabambile ukuze somandla bengezi Thixo wethu ongcwele phambi kobuso bakho ukuze bafune wena. Siyabathandazela siyabakhulula uNkulunkulu wethu ngegunya osinikeze lona lokubiza igama lika Jesu maqede zonke izinto ezingenzeki zenzeke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ongcwele sikhulekela somandla izwe lakithi somandla uNkulunkulu wethu mongameli egameni lika Jesu sibakhulekela nabo bonke somandla aphathisene nabo. Bawona amandla wonke kuma provinces wonke siyabathandazela ukuthi Nkosi babekwe nguwe ukuze bahola abantu. Baba ongcwele namakhosi ezindaweni zonke siyawathandazela Baba ongcwele kubuseni kwawo ngoba somandla abekwe nguwe ukuzalida abantu bakho. Siyawathandazela ukuthi Nkosi mababalide ngokuya ngokwentando yakho somandla. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu na ekseni egameni lika Jesu sikhulekela Nkosi abasemajele siyabathandazela ezibhedlela bayagula somandla onamandla onke sithi Nkosi baphilise egameni lika Jesu. Baba ungcwele siyabonga uNkulunkulu wethu nangalomzuzu asilibaleke ibandla lakho universally siyalithandazela egameni lika Jesu. Baba ungcwele singelibale nemovement esikuyo Assemblies of God. Baba ungcwele siyayithandazela uNkulunkulu wethu ongcwele kusalungiselelwa ukhetho somandla. Siyalithandazela ukuthi makube ngumuntu wenhliziyo yakho
uNkulunkulu wethu onamandla wonke, mthandazo wethu lowo egameni likaJesu. Sikhulekela Nkosi executive baba onamandla wonke, sikhulekela ne-teaching team, siyabathandazela wonke nama-RCCs wonke, Thixo wethu ongcwele kuma-provinces wonke, siyawathandazela egameni likaJesu. Silibala izinceku zakho zimile somandla, uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Akukho mnandi emabandleni baba onamandla wonke, sikhulekela ukuthula kuNkulunkulu wethu olungileyo. Baba ongcwele, siyathandaza ukuthi somandla baphe amandla uThixo wethu ongcwele ukugijimisa ivangeli egameni likaJesu, balishumayele lithandeka lingathandeki ebantwini. Baba ongcwele, umthandazo wethu siyalithandazela nebandla lethu lasezonke izizwe. Baba onamandla wonke, umthandazo wakho wethu Thixo wethu onamandla wonke, ukuba Nkosi ukhulisa ukukuthanda egameni likaJesu Kristu. Thixo wethu ongcwele, siyabonga Nkosi, dumo lonke lungolwakho, izibongo zikufanele ngelihle nenamandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga, in Jesus name, amen. Hallelujah. Ka sefela seno ke kopa fela ho phahamisa mohlanka wa Ntate Modimo ho fetela sebakeng se ka pele a tlo fana ka lentswe. Amen. Who is a hlompho? Who is a hlompho? Siyabulisa njalo Sithole, sibulisa omama bonke, ubhuti osisi, sibulisa kusande singegama lika Yesu, amen. Siyabonga abathandeka kakhulu ukuthi sikhona sizokhonza uThixo wethu, amen. Sifunda incwadi yezenzo chapter number 1, sifunda khona uverse number 8, Acts chapter number 1 verse number 8, izenzo chapter number 1, sifunda khona verse number 8. Father, we adore you. We adore you. Father, we adore you. Father, we adore you. Oh, Father, we adore
adore you. Father, we adore Oh, Father, Father, we adore you. Father, we adore you. Oh, Father, Father, we adore you. Father, we adore you. Oh, Father, we adore. Jesus Christ. Oh, Father, we adore oh, you. Father, we adore. We adore. My you. Father, we adore you. Oh, Father, we adore. My Father, we adore you. Father, we Father, we adore you. Father, we adore. Father, we adore you. Jesus, Jesus, Jesus. My Father, we adore you. Thank you, Lord Jesus. We worship you, Master. Lunge kakhulu uThixo wethu namandla. Uyaphila. Akekho njengawe. Thank you, Jesus. Akekho ongafaniswa nawe. Thank you, Master. Ulungile. Thank you, Jesus. Ungcwele. Oh, Master. Siyakudumisa. Thank Siyakubabaza. Hallelujah. you, Jesus. Ufanelwe ludumo. Thank you, Master. Ufanelwe imbeko. Thank you, Jesus. Ufanele ubukhosi. Thank you, Master. Ayo yathona liwena. Shut Molifatsi limohotimo. up. Ayo. Hallelujah. Kuna masana. Matakashata. Uyalabakhosikata. Thank you, Jesus. Riphokotholobosanda. Thank us. Siyakudumisa. Oh, Master. Salabakhosita. Oh, Lord Jesus. Ropoposika. Thank you, Jesus. Uyalabakhosanda. Riyakapotolosanda. Christ. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga ndoda yempi. Hallelujah. Thank you Jehovah Palparism. Master Jesus. Thixo fohlayo. Hallelujah. Sengamanzi amaninzi. Jesus. Enkosi bawo. Hallelujah. Anaya masanda. Jesus Christ. Enkosi mongcwele. Jehovah. Alabakhosanda. Jesus. We worship you. We worship you. We give you all the glory. In the name of Jesus. We magnify your name. In Anamahanda Sanda. the name of Jesus. Sanda Mayaka Sanda. Rapayaka Talaba Sanda. Siabonga. Lila Shayo. Siabonga. Salapakato. Twala. Elimilayo. Jesus' mighty name. Unimahanda Sanda. In Jesus' mighty name. Namasanda. Thank you, Holy Spirit. Thank you for today. Oh, Jesus. Thank you that we are here to worship you. In Jesus' name. Enkosi kakhulu bawo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Enkosi. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. I surrender all, To you. everything, Everything everything that I give to you. holding nothing, Withholding nothing. holding nothing, Withholding
Siyabulisa egameni lenkosi uYesu. Amen. Jesus Christ. Acts 1 verse 8. Hallelujah. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. You will be my witness in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. But you shall receive power Jesus Christ. when the Holy Spirit has come upon you. Jesus Christ. Amen. Njengoba silapha abathandekayo, that is all. We have received power. Amen. Awusindiswa ngumntwana kaThixo. Umoya oyingcwele, one of his assignment is to make sure that you receive power. Ungahambi powerless sikole. Kodwa uhambe ugcwele amandla kamoya oyingcwele. Master Jesus. Hallelujah. So bathanga i-assignment kamoya oyingcwele is to empower us. Njengoba silapha abathandekayo, we are powerful. Sinamandla. Sigcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. Jesus Christ. Hallelujah. Master Jesus. We have received the power. Hallelujah. Hallelujah. Kunomnye umshumayeli wakwathi the only language uSathana ayaziyo is power. Jesus Christ. You can't face the devil without the power. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ilanguage ayaziyo is power. Ngifuna ukuthetha lento abathandekayo ethi even though samkele amandla, but there is a price to pay in order to manifest lawo mandla mamatswayi. Ukuze la mandla lapha ngaphakathi kwakho asebenza abonakale sebenza. Sonke samkela amandla. But for this power to manifest, there are certain things that you should do. Ukuzibona amandla kaThixo operate manifesta. One of the things bathandekayo that we need to do in order to make this power manifest empilweni zethu is prayer. When we pray, we are generating the power that is within us. Sevana bathandekayo. Sense ukuthi amandla ngaphakathi kwethu asebenze is prayer. Luke 18 verse number 1 uthi he told them this parable that men ought always to pray and not faint. Abantu bamele ukuthi mabathandaze so that bangatyhafi. Into efaintisa umuntu is because powerless. But he told them a parable that men ought always to pray so that they do not faint. So into efaintisa umuntu xa ubuza umuntu efayintile intoni usibe fainte because akanamandla. So in order to generate power so that ungafainti, you need to pray. Hallelujah. Prayer bathandekayo. That is why Moses, they were praying. Babenyuka intabende bayothandaza. Or Daniel, they would say, give us time so that we inquire from God. Bethandaza. Hallelujah. Or Jeremiah, they prayed. Jesus prayed. Iti Bible saying he would sneak out in the morning. He prayed. It just like you mean wamba isisituwe phakathi kwabantu kwakhona usiso mbambayo. It whoever amandla ephuma kuye. Hallelujah. And Jesus would go again and pray so that I generated this power. Hallelujah. Nenguba Yonivela ivela ngo
amazing bathandeka ukuthi singacinga thina singakhoza mamatswayi a change if we don't pray. We can't just be effective if umthandaza awukho. Hallelujah. Even the people of the old, the patriarch of the old, they understood ukuthi kumele ukuthi mabathandaze so that bakwazi ukukhoza change and cause havoc. Hallelujah. I've made examples abantu abebethandaza apha ngenye imini ndathi kwakhona abantu ababethandaza. Ethi public abefika endaweni kwakuvakala ukuthi kufika abantu abathandazayo. Jesus. Saturate indawo. Glory to Jesus. They would saturate the place. Kuvakala ukuthi kufika abantu abathandazayo. Hallelujah. Angeke senze impact if we don't pray. We are contending. Siyalwa abathandekayo. Kukhona owathi when power meets power, the lesser power must bow. So, my Jesus. Prayer. We need to pray bathandekayo. Ziyothusa eminye imithandazo eyithandazwa ngabanye abantu bakudala. If indoda give me Scotland or I die. Kuthandaza indoda bathandekayo ithandaza. So we need to engage in prayer. Number 2, funeka sibe ngabantu abalambileyo. We need to activate hunger, must be activated empilweni yethu, ukulamba nokunqanelwa into zikaThixo, ukwanqanelwa ukuthi amandla kaThixo maka operate empilweni yethu. Amen. Psalm 42 verse number 1. As the deer pants for water, so I long for you, O God. I thirst for God, the living God. Jesus. Njengenhluzela Yomela manzi sengi dinga wena. sinqanwe bangcwele senze njani? We must be thirsty, singabikho satisfied. Ukuvala imove kathi kodwa sithole ngabantu abasatisfied status quo, ngabantu abonelisiweyo. Mighty Jesus. Ngabantu abasatisfied nabantu abonelisiweyo. But Hallelujah. for us to activate Olabashata. ukuze lento kaThixo amandla akhe abonakaliswe, we need to hunger. Tifuna wena. Una wena, Tifuna wena. una wena, Tifuna wena. ifuna wena, Tifuna wena. ifuna wena, Tifuna wena. ifuna wena. Tifuna wena. Tifuna wena. Uthi lo bhali njengendluzela yomele amanzi, Ashata. kanjalo umoya wami ulambile. Enye Enkosi. into ezosinceda abathandekayo is to hunger. Why does it call it? We want to experience the genuine power of Master God. Jesus Christ. Olabashata. Sifuna ubona, hallelujah, Enkosi. amandla kaThixo ebonakala in our generation. Jesus Christ. Genuine miracles, Oh, Nkosi. genuine power displayed. Jesus Christ. Sevana bangcwele, Amen. masiyilambele lento bangcwele, singoneliseki, Enkosi. singoneliseki. Ukuthi khona nje abantu abagulayo in our midst and we can't do anything, singoneliseki. We must hunger. We must hunger. Jesus Christ. We must be hungry for this power. Jesus Christ. Sho, Nkosi yami. Olabashata. Silifuzele lo bandla. Elaqala busizwa. Silambile mama nje basho kanje. Sifuna ukubona abantu abangathethiyo bethetha. Oh, my Sifuna ukubona abantu abakwazi uhamba behamba. Olabashata. Sifuna ukubona abantu abavala amehlo bevuleka amehlo. We are hungry to see the power. Olabashata. And we will not relax. Angeke sathula abathandekayo until we see the power of God manifesting in our generation. That is so. Wathi umprofeti sibaliselwe ngawe
sivile ngezinto zenzile sivile ugilile Oh, isiqwenga Nkosi. in the past, but we are praying ukuthi repeat them in our time. Labashata. In our time. Nangelethu ixesha sifuna ukubona uba ngesithunzi zoPeter babephila bengabekwanga sandla, even in our time. In our time. In our time. Nathi kwelixesha lethu sifuna uyibona lonto isenzeka. Hayi moyicwele. Ngizomethemesha. Kobuya yazindlela uzongihola ngeso angisekela impela esulwini ngalanda ngibeke phakade wangethula umthwalo wangishiya neculo Masinqanelwe bathandekayo, masinqanelwe. Sinqanele ukuthi sibone amandla kaThixo operator in our generation. Kuba kudala kwakusetshenziswa omama uRebecca, labashata. kusetshenziswa omama kungekho gender, kusetshenziswa abantu abatsho Davide. Nathi masinqane ukuthi haleluya. Hallelujah. uThixo avusa abantu phakathi kwethu abanolangazelelo, abanonqano, Jesus Christ. bantu banyorilwe. To see Nkosi. amandla kaThixo in our generation. Jesus Christ. Vama likudi bandla likaThixo. Vama wonke umuntu alapha phakathi kwethu manifesta this power that is torn. Nkosi. But sibhizi bathandekayo sibhizi. Kodwa if singeke siwathatha amehlo ethu siwajongise kuYesu, sithi nathi sifuna ubona imimangaliso. Jesus Christ. We want to see signs and wonders. Thetha nabantu abancaniweyo Jesus. abafuna ubona ukusebenza kukaThixo in their generation. Jesus Christ. Yini that was delayed. There are far better things that were supposed to pursue. Efanele sizilangazelele. Ukusebenza kunamashanda. Ukusebenza kukaThixo kwasisizukulwane. Dilambile tatusithola. Dinganiwe. Difuna ukubona amandla. Jesus. Esanto kwathethwa ngazo. We want to see them in our generation. Oh, Mungu. Ifuna abantu abazosuka in their comfort zone. But they step further. But I'm not satisfied. Ilento ndibonayo. I am not satisfied. I am not satisfied. Maphakama koPeter. Kodwa this is my time. I shall not relax. Angeke ndahlala phansi ndathula. Nothi kunje. Nothi kunje. We shall not relax. We shall pray. We shall hunger. We shall thirst. Sifuna lento kaThixo in our generation. Sibaliselo mamatswayi kuthi abantu kule nkonzo bayelahla isikhali. Shala phakatha babelahla iziphamu zabo bafuna uThixo wasezulwini. Ngeke sathula. Soze sathula. Ngeke sathula. Soze sithule. We shall not be silent. Thank you, Jesus. We shall not keep quiet. Nothing will happen. We shall not be silent. We shall continue to pray. We shall journey into prayer. Jesus Christ. Oh, Jesus. We'll journey into prayer. We'll pray. He will pray until we see the genuine power of God Jesus Christ. manifested in our midst. Bazovuka bafileyo. Oh, Jesus Christ.
azovuka abafileyo Master azovuka Jesus. abafileyo icancer zizawutsha ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu Jesus Christ. genuine power it takes hunger it takes thirst to see lento kaThixo sebenza sure yambona maseleka kuthiwa kudala nizungeza lentaba it's time to move athi uYesu bafundi bakhe let us cross over to the other side of the lake. Jesus Christ. Don't be satisfied in staying endaweni enye. We must move and experience. It takes prayer. It takes hunger. Notice sonke that usole we've got the same agenda yokunqano. Abanye abantu are satisfied with the status quo. Bathi ku right kunje but no bathandekayo. Ndinomthandazo namhlanje uThixo atyale the hunger in you, the thirst in you. Yokuthi Lord, we are praying. Sizoyidla lezonke izizwe. Igama Ngegama likaYesu. lenkosi uYesu. In the name of Sizoyidla le ndawo Jesus. ngegama lenkosi uYesu. In the name of In Jesus. fact, let me say Jesus is going to consume this place. In the name of Jesus. We shall raise In prayers. the name of Jesus. Ngegama lenkosi uYesu. Oh, Nkosi. Izawudliwa le ndawo nguThixo. Amadrugs azophela kule ndawo. I-crime izophela kule ndawo. Because we are praying. Igama likaYesu. El Shaddai, you are my king and my strength. You are everything to me. El Shaddai. Mama xa sesifuna ukubona lamandla sebenze ngelithi ngase ndingake ndivalelwe endlini and seek the face of God. Kuthathwa isitiko sibekwe kude ndithi andiphumi kule ndlu until hallelujah ngoba ndifuna ukubona lento kaThixo ndifuna ukuyibona lento kaThixo ndifuna ukuyibona lento kaThixo Masanda ayotheory lento ayonto yomlomo lento iyasebenza. Everything to me. El Shaddai. You are everything to me. You are everything to me. El Shaddai. Everything. You are everything to me. El Shaddai. Eyesithathu into that we need is purity and holiness. Bubungcwele bathandekayo. Jesus Christ. Yaza usole ukuthi amandla kaThixo anga operate. It's like ngupipe or connected to the reservoir. Etankini elikhulu elingapheliyo. And then we are connecting lo pipe but izinto ezingamzukisiyo uThixo enhliziyeni zethu ziblocker amen. Ziblocker the move ukuthi mayingenzeki. This power not to operate, the blockages. Sevana bathandekayo. For us to see this power must be separated. Lento ithi ubungcwele ithetha ukuthi wohlukile. Awulinganiswa. Jesu wehlukile. Uwehlukile. Awulinganiswa. Ungcwele ithetha ukuthi you are separate. Amen. Enye qualities kaMngcwele is the spirit of holiness. Angeke umoya ongcwele ahlale Jesus kuwe Christ. ungaproduce holiness. You produce the fruits of the spirit because umoya ongcwele uhleli kuwe. You are the Jesus temple of the Christ. living God. Uba sizobona lamandla sebenza, let us separate ourselves. Noba zikhona izinto
ezisitsalele ezantsi siyavana abangcwele Hallelujah. noba kunezinto ezitsalele ezantsi Jesus. zikutsalela ebantwini zikutsalela esitshweni but separate yourself Hallelujah. so that you can see the power. Jesus Christ. Master Jesus. Kunento esithanda ukuzijoyina but asizijoyini ngoba we are lento elapha ngaphakathi holiness and purity. Nkosi Tirengwele. ube mhlophe Kube mhlophe. Hlisweni. uyazi 2 Corinthians chapter number 6 uthi chapter number 6 verse number 17 2 Corinthians 6:17 uthi come out from among them and be separate, says the Lord. Do not touch what is unclean. Come out. Hi. We need to come out. Mama hand. We need to come out from among them. Ka ungcwele ususwa. Uyasuswa. Come out from among them and be separate. Yosuka. So ivuma lento ukuthi wasiyafana sifane bathandekani. Umuntu onoyesu ongena Yesu akafani. Nezenzo zethu angeke zifane. Jesus Christ. Sigcwele uYesu enhlizweni. We are separate. We are separate. 2 Timothy chapter number 2 verse number 20. Uthi but in a great house there Hallelujah. are not only vessels of gold. There are also silver, but also of wood and of earth, and some of honor and some of dishonor. Zonke zitya ziphi to story. But in a great house, there are not only vessels of gold, 2 Timothy chapter 2 verse 20, and of silver, but kunezitya of wood, and some to honor, and some to dishonor. Mamela ku verse number 21. Uthi if a man therefore purges himself, bonke abanethembele injalo bayasi Ayasihlambulula impela. ayalahla Ayalahla izono nemithwalo. agogonke. Kuba bantezele. If a man purges himself from these, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto good work. Umuntu ozihlambululayo, ozilungisayo. Purity. Purity iyabiza. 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 Separate yourself so that ube sesitya. Kuthiwa zonke izitya zabhathi khona izitya ezizilungisayo ezikhala daily moya oyingcola ipray. I come before you with my weaknesses. I've got shortcomings. I've got help me, Holy Spirit. Kukhona uhlobo olunjalo lukhalayo. Sizitya ezilungisele ukuthi zingasebenza ezo for purity and holiness. Siyevana abangcwele so that we can see the move. Mabala onke Nkosi yami. Awu. Holy Sumo. Moya ihlanze Tihla. ihlanze Kuona. namhlanje Namhlanje. uke Udenze. ikufuze holiness and purity. Lisekhona ivangeli thathu uthole elahlukanisa umuntu omthanda nesono. Hallelujah. Amen. Jesus. Lisekhona ivangeli elithi intombi yaphila, intombi. Hallelujah. Lisekhona ivangeli elithi utata uyaphila, engutata. Hallelujah.
ay. Isekhona ivangeli. Jesus Christ. Lisekhona ivangeli. Elithi umama uyakwazi nje abe ngumama. Selutata ngekho kodwa umama abe ngumama. Jesus. Ivangeli. Ela gutala. Ela sikhulula. Ezonweni ivangeli. Ela gutala. Ela sikhulula. Ezonweni sithi lilo. Lilo, lilo. Lilo, lilo. Ivangeli. Ivangeli sithi lilo. Lilo, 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 lilo. lilo, lilo. Lilo, lilo. Ivangeli Sesithi sithi lilo. Lilo, lilo. Lilo, lilo. Ivangeli sithi lilo. Lilo, lilo. Salishumayela bathandekayo. Ivangeli lahlukanisa umuntu nesono. Amen. Aphila umuntu athi geleke. Glory to Jesus. For because we want to see inhliziyo yethu ifuna ukubona ukusebenza kukaThixo. Amen. Jesus Christ. Kwi-generation yethu. Number 3, what it takes for this power to manifest. Kukuthobeka, humility and brokenness. Uthobeke wehle. Ube ngumuntu owaphuliweyo. Ithi incwadi yendumiso, God is closer to the broken hearted. Umuntu ongeke ophulwa yonke into esayibona ingaye. Siyevana bangcwele. Uwenza ukuthi amandla kaThixo angamove. But into eyenza ukuthi ukwazi ukuthi ube iglove esandleni sikaThixo. Ube ludongwe in the hand of the potter. Yilento yokuthi mawaphulwe ube humble. Siyevana bathandekayo. Abaziphakamisa ibenze njani? But abathotywa ibenze njani? Baphakanyiswa. So ukuze sizobona lamandla operator in our days, kudingeka abantu abazokwehla. Ithi iBhayibheli walithatha udongwe umbumbi. Amen. Walifaka evilini. Enza iproduct. Athi xa seyibona product ayikabi yiyo lento. Abefuna ukuthi mayibe yiyo, aphinda alibuyisele. Lijikeleze ivili lijikeleze. Alithi udongwe sendi right ngoku, sendi ngakwazi ukuthi ndiyo decorator. Kuthiwa ukabikho right, luphinda lophulwe. Xa kusophulwa kubhlungu. Akumnandanga xa sophulwa. Kodwa thenga usophulwa. Uzosetyenziswa. Kule area waphulwa kuyo, inizosetyenziswa kuyo. Jesus Christ. Sula makasata. Uyalaba sotopho. Esiyalungiswa mama tswa siyophulwa. Hallelujah. Uthi Paulosi siyakhahlela ngenxa zonke. Kodwa we do not give up. We do not give up. Ngoba siyaziwa. Oh, Jesus Christ. Akusenziwa umuntu kuyabizwa. But uyenziwa. Jesus Christ. If you want to experience this power, uyaphela uayi. Jesus Christ. Uyaphela uayi Oh, bathandekayo. labashata. Uyaphela wena. Uphele we uphele ungabonakali. Christ. Ungafuni applause. Ungafuni accolades. Ungafuni acceptance. But hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ. Oh, Nkosi yamakhosi. Ithi iBhayibheli uJakobe wabambana noThixo the whole night. Wathi ndiyeke. Kuyasa ndiyeke. Wathi lona ndisoze ndakuyeka. I will not let you go. I will not. The angel of the Lord cried out again. Wathi ndiyeke. Kuyasa. Wathi Jacob, I will not let you go until you bless me. Ithi iBhayibheli waphulwa. Ngoba nabo bafuna ukukhonza bengophulwanga nto sithole. Jesus. Ucimba ungadla umhlaba wonke
ungadli zonke ungophulwanga, ucimba ifamily yakho ingalandeka isindiswe ungophulwanga, kudingeka abantu. Ini moli siyathandaza, siyathandaza. The Lord is closer to the broken hearted. Usondele kwabanhliziyo zophukileyo. James chapter number 4 verse number 6 uthi but he gives more grace. Kauthi more grace. More grace. He gives more grace. He gives more power. He gives more ability. He gives more grace. Therefore he said, God resisted the proud, but he giveth grace unto Jesus the Christ. humble. Masizithobe Ebusweni benkosi iyakusipha kamisa. angeke salunga. Siyavana bathandekayo, angeke salunga, angeke salunga tatusela, angeke salunga. Kusavela ubuthina Jesus Christ. masophulwe sehle Hallelujah. uba sifuna ubona Olaba this power of God shut up. manifesting unamasanda shomoyinwe asizithobeni ebusweni Masizithobe ebusweni benkosi iyakusipha kamisa. I want to be the carrier of your presence. I want to manifest Jesus your Christ. presence. I want to manifest your power. I want to manifest your glory. Enkosi. Help me. Help me. Help me. Help me, Holy Spirit. Understand, I'm Thank you, Jesus. Sengiyacela Nkosi, Uma ngiphiwe amandla ngiyawathi amandla ngiyawathi ukuba ngifike okuba ngifikele ukuba izilimo, nokuba ukuba izilimo sengiyaqile iyahluleka uma sisemthandazweni iyahluleka uma sengiyahluleka izizwa zilindile, abantu bayafa bayathabalala, kodwa ibandla lilindiwe liyahluleka. Liyahluleka Nkosi yami, uma usana mahayatha liyahluleka
siyathandaza Olabashata. namayana masanda siyathandaza moya oyingcwele siyathandaza Yesu siyathandaza moya oyingcwele siyathandaza yini bawo sincede silibandla lasezonke izizwe Jesus Christ. Takisithola namayana sanda Ngiyahlulela namasanda uma ngingedwa. Ngiyahluleka Nkosi, ngiyahluleka. Uma ungekho ngingedwa. Ngiyahluleka. Uma ngithethwa. Siyahluleka, ngiyahluleka. Uma ngingedwa-ke. Glory to Jesus. Yehluleka uma ngingedwa. Jesus. Elukuthandaza nabantu. Hallelujah. Abadinga lamandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Elukuthandaza nabantu abathi ngiyawadinga lamandla. Ngoba angeke uyidle inhliziyo yomuntu uma ungawonawo lamandla. Glory to Jesus. Uyawadinga lamandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Uyawadinga lamandla. Uyawadinga. My Jesus. My God. Hey. Jesus. Oh my God. Glory to Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Glory to Jesus. Ungahlali uyawadinga lamandla. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngizocela sizokhuleka ngiphakamisa izandla ihlobo zami. Glory to Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu uyagcwalisa. Nanku uyagcwalisa. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Receive. Jesus name. Receive. Jesus name. Receive. Lamandla ngegama likaJesu. Hallelujah. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu wethu namandla wonke siyabonga. Uyabagcwalisa, uyabagcwalisa, abanye uzobagcwalisa sesiphuma. Uzobagcwalisa endleleni, uzobagcwalisa emakhaya. uNkulunkulu wethu namandla wonke siyabonga babongcwele. Sibonga izwi lakho. uNkulunkulu wethu namandla wonke elikhulume nempilo yethu ukuze sazi ukuthi Nkosi akwenzeki lutho wena ungekho. Babona amandla wonke siyabonga egameni likaJesu Kristu. Thixo wethu namandla wonke phina ke uNkulunkulu wethu uqhubeke uzembule uNkulunkulu wethu kubantwana bakhe egameni elihle nelinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga in Jesus name. Hallelujah. Bangcwele siyabonga, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Bangcwele nceke inkosi semphambi kwethu ikhuluma. It is true ukuthi uma ungaphulwanga. Hallelujah. Uvuma ukuphulwa nguThixo. Glory to Jesus. Hey, hallelujah. Sesiqedile baselwane bami.
osisi bazoyi-understanda kangcono lento yokuphulwa noma yokuxovwa. Yabona umama uma exova isonka, akamane nje athele iflawa, athele amanzi bese ethi ezamisa nje bese efaka estofini, kodwa uyayixova. Haleluya. Inhlama ize ihlangane, ithi seyihlangene aphinde futhi ayixove ukuze ibe isonke esidlekayo. Uma ungazange ulimale ulinyazwe, amen, angeke udleke. Ukuze udleke, haleluya, angiyeke ngizosuke ngiyimoshe. Haleluya. Cela mama Matswayi sondeze enkosini ngomkhuleko. Glory to Jesus. Ah my God. Glory to Jesus. Siyabonga moyengcwele. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabonga moyengcwele. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Haleluya. Siyacela sisixolisa phambili nabanye abangazivariety alusuke sicela uzobathandazela sicela. Noma umuntu othanda izivariety emzimbeni aze ngaphambili bathande kancane sime ngenyawo siyavulana sisikolisa libandla sezonke ukuthi namhlanje you are receiving your healing. Receiving your healing. Hayaya. Yo nango gawa mandla. Yo. The power. Healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Healing. Power in the name of Jesus. Nkosi yami ngegama lika Yesu. It is victory over sins, the purity divine, the power. The power. The power. The power. It is the power. The power. The power. The power. The power. It is victory Over sins. The purity. purity divine. The power. The power. The power. The It is victory. It is victory over sin. The purity divine. The power. The power. The power. It is victory over sins. It's victory over sin. The purity.
the Holy Ghost. Asusizono, asusizono. Ahlamba inhliziyo, ahlamba inhliziyo. Amandla kamoya, amandla, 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 amandla kamoya igcwele. Hallelujah. Re a leboha bazalwane. Re leboha ntate Modimo ka tshebeletso ya letsatsi la kasheko. Ntate Modimo a letse hantle bahlanka ba morena. Ntate Modimo re bolokele lona. Ka lentswe re a phela. Re batho kasheko ra tseba ho rapela. Ke na le ho ipotsa ka mehla rona hoja ho no sena bahlanka ba Modimo nang ka be re le tseba lentswe la Modimo. Hoba re ile ra le thola. Hangata ke tlwaetse hore ne ke kena tshebeletso ya ka engwe e itseng, ne ke sa le utlwisisi. Empa ka fihla tshebeletsong ya Back to God ka le utlwa. La kena pelong ya ka la hlaba. Bazalwane re a leboha. Ka mehla re tswa re fodile ba kulang. Wa tseba ka nako nngwe ha o fositse le letsatsi la o tla tshebeletso mohlomong o na le lebaka le itseng le o tshwereng, ehlile ka re wa kula ka re ntlo sa tshebeletsong. Ke hona mo re rolelang tsohle boteng ba Modimo. Ha ona mo re rolelang teng, empa re rolela ntlong ya Modimo. Ntate Modimo a letse hantle. Tshebeletso e fihletse maphethelong a yona letsatsing la kasheko. Mamutu wa ka o na le o kopa fela ho bona bo sister batho ba batjha ka mora service nako e seng kae. Amen. Ke tlo kopa fela hape mamma khala a tlo re kwalla tshebeletso ka thapelo. Amen. Amandla kamoya igcwele. Baba siyabonga nantambama Thixo wethu sesiyaphuma dwala lethu uNkulunkulu wethu othembekile sizwile Thixo simamele moya ngcwele simamele Thixo wethu sizwile Nkosi yamakhosi ukhulume kahle sizwile dwala lethu ukhulume kahle sesiyakwephulwa sesiyawufohlozwa ke manje sesiyakwehlela ngenzansi njengamanje uNkulunkulu wethu omuhle sithando somphefumulo sesiyaphuma uNkulunkulu wethu endleleni Nkosi yamakhosi sithembe wena uNkulunkulu wethu phuma nathi dwala lethu phuma nathi mzali wethu phuma nathi sithando somphefumulo uNkulunkulu sikhulume kahle ukhulume kahle Thixo wethu sesiyokwephulwa manje sesiyokwehliswa manje sesiyokwehliswa Thixo wethu sesiyokwehliswa kuyiphakamiseni wethu Thixo namandla onke sesiyakuyikokobeza njengamanje uNkulunkulu wethu uthembekile nantambama uthembekile sithando somphefumulo uthembekile menzi wethu uthembekile mdali wethu uthembekile dwala lethu uthembekile ndoda yempi uthembekile nanamhlanje sithi kuwe Nkosi yamakhosi uthembekile siyabonga uNkulunkulu omhle njalo siyabonga ndoda yempi siyabonga mntwana wethu siyabonga dwala lethu siyabonga mlondolozi sithi akekho njengawe akekho ongafaniswa nawe nantambama Thixo wethu sithe kuwe baba wethu
phuma nathi idwala lethu, phuma ngathi inkonyama yezulu, phuma nathi sonini nanini, singathubana njengawe, sibabonile emhlabeni, kodwa sikakamboni ofana nawe. Sekwephulwa manje, sesiyokhothama manje, sesiyohlonipha manje, sesiyayithoba manje, sesiyayiqoqa manje, sesiyayiqoqa manje. uNkulunkulu wethu omuhle, phuma nathi egameni likaJesu waseNazaretha, phuma nathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngabanye uNkulunkulu wethu othandayo, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, ngaye lo wasifela Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Hallelujah bangcwele. Bengicela sihlale phansi kancane. Hallelujah. Ngiyabona ukuthi